Ciao mamma, ciao, come stai? Come ti senti? Sei così bella? No, tranquilla, un po' tardi Patatina bella, si ti piacciono le coccole, ti sei fidata di me, brava, capito che non ti faccio nel male, non ti faccio niente, bella patatina, un bello bimbo che sei, ciao, ciao C'è una bella bimba, ti piacciono le coccole? Che bello, c'è una bella bimba, tu, c'è una bella bimba, guarda, come si può fare le coccole adesso da me, cucciola Che c'è? Bella, bella, sei così bella, brava, cucciolina Dai che ora ti riprendi del tutto